Tiprasa Swrwngnai Bodol TISF ni Bising Salkisa Skang Saglajak Dongmani Haste ni Joto Sub Divisional Official Kaisa Koibwlai Yapharkha Aboni Bagai Tini TISF ni Bising Kwrwng Sub Divisional Official Koibwlai Yapharkha Tongo O Koibwlai Omono Sijak Kokborok no Roman Scribai Swijakna Wngthuw Orok Khursathai Klayo Salkisa Skang Tiprasa Hamkrai Montri Bodol Jamatiani Bising CBSE Buto Kokborok no Bangla Scribasi Mas Nyai Kaisa notification Nukmani Abono Nukui Belaino Sajak Bailia Hasini Shinai Nuknairok Wngthuw Yak Shibodoni Jorobo Kokborok no Roman Scribai Swrwngnai Riya Tabuk BJP IPF team Jorobo Abo Haikino Khwlainani Tongo Roman Scribai Swrwngnai Hingke Schedule Dawi Manya Tei Sujug Subidar Manya Hwnai Debenaigribase Swrwngnai Hwnai Jabrasa Kokbwlai ma Nukha Tabukhe O Debenaigrik Scriptno Samnarok Biangobo Thapla Kobon Thangwaikya O Debenagrik Scriptno Swrwngnai no Tabukhai Bangla Scriptno Sajogo NaiywiTongnairok Omo Tiprasa no Kemma Khwlaya diba Hwnai Kwbangma Tiprasa Sinanirok Salai Tongkhe Joto no Yapharkha ham Tini cheng TISF udah Hwnw subdivision no tini ni chalo joto jaga no rojak tongo ge cheng tumani nang hingke tini omo Bengali script no cheng haya humani klaya tini roman script ta English medium rok tongo tini borok rok English bai ni suithok jaga text hoite cheng message ro hoite WhatsApp ro hoite bo ni cheng khalaibo hingke omo tai khaila hingke English medium rok kostongnai borok fail ke 4 bosor fail hingke ne poriya rong paine hingke Kwbangma chini borok rok omo tai ke porani sringmani robo tola keluk thangmano hingke bono teibai jeng roman script bono nanghe tini oro memorandum no phaika hingke hani bangai joto bo phaibai de teibo jeng omo bai cholaiya jeng teibo diman tongkhe diman khalifinai tabo Kokborok ni bakasi chini altafon khaya nangnai jeng Swrwngnai rong teibai jeng teibo khalifinai asena joto hamba